Lo Tòrt. Dins la risenta contrada, vaquí, a dos pas d'Avinhon, lo vilatge que m'agrada talament. Lo Tòrt es son nom. Lo vièlh relòtge amondaut, sus la pòrta qu'a demorat di barris, vei sus son lindau tant de barrulaires passar. La legenda nos a contat qu'un jorn, un buòu dins li paluns de sa bata a descartat una madòna, un rarum. Aquí, lèu an edificat la glèisa meravilhosa d'estilo roman que vai tocar la grand sòrga tortuosa. Vesin, lo pont de Dosamont qu'escambarla la sòrga, pòrge un caire ben frescon que sosta de sa jarga. Bordada de vièlha platana, li grand plaça an retirat li balèti, la petanca e lo dissabte lo marcat. A Sent Ròc, prene la dralha, per alucar dins li campas lo crespin blanc di muralhas e li teules roges di mas. Li tèrras, sostadas dau mistrau per de hauts ciprès endrodits, rendon de lieumes que fan gau e d'aubres frochaus espandits. Sus la còla, un vièlh castèu, quilhat darrièr sa torre, dona l'èr d'un gigant aucèu planant de subre li rores. Au levant i a una bauma, dins la rocassa onte crei la ferigola qu'embauma. Segur lo vesitaire es rei. Se dins aqueu ròde li gents an la cara risarèla, s'apren mai au soleu ardent que cigala cantarèla. An lo tempèri bolhent coma l'aura bufarèla. De l'amistat li Toronencs coneisson ben li cordèlas. Le groupe Parlarem lo Tòrt vous présente l'outillage agricole de la Provence d'autrefois. Ces outils qui sont le prolongement du bras et de l'intelligence de l'homme, imaginés par lui pour une meilleure efficacité, pour réduire sa peine. Ces merveilles d'ingéniosité, adaptation au sol, au type de culture, aux différentes fonctions pour le travail de la terre, pour les soins aux végétaux et aux animaux, c'est une vraie joie de retrouver ces outils sortis des granges, hangars, greniers, pour certains extirpés de la terre après un dernier labour, délaissés parce qu'ils étaient remplacés par la mécanisation. Le progrès. Nos rencontres avec ceux qui les ont utilisés et qui ont entendu les récits de leurs pères et grands-pères, quel enrichissement ! Toute l'histoire de notre agriculture depuis plus de deux siècles revivait dans ces instants. Nous imaginions le paysan poussant son aère, passant et repassant dans les champs, inlassablement aidé par les ânes, les bœufs, les chevaux, ces ouvriers garanciers qui soulevaient ces énormes outils à longueur de journée. L'énumération serait interminable. En visitant cette exposition, vous allez vivre cette longue histoire ainsi que les différentes étapes de l'utilisation de l'outillage et les diverses cultures de la Provence d'autrefois. Avèm retrobat lis utís que nòstri rèires an gausits. Lo blat, la garança, la vinha, i an laissat un pauc de sa vida. Emé la dalha e lo volam an laissat un pauc de son ama. Lo progrès nos a ajudats, ce qu'an viscut fau pas l'oblidar. L'araire. Promier utís dau laboraire, dins un temps i aviá l'araire. Tirada per un ase o un muòu, ne'n cridavan de un de iòu. Faliá ne'n faire de vai-e-ven e de joncha dins lo terren. Avant de posquer samenar, au mens sèt còps faliá passar. Aqueles araires son pas classics, eh? I a qu'aquiu, aqueu es lo pus vièlh. Ah, i te segur lo pus vièlh, parce que i a ren per que posque montar un riu dessús. Eh non. Aqueu, podriá se dire qu'es un embregon, aqueu, non? Ben, non lo pòu pas tròp qualifiar, de tota façon, i de segur ben mens vièlh que totes les autres. Ah bon? Aquí i a de ponchas de rechange? Ben oui. Que les avèm trobat un pauc a drecha, un pauc a gaucha. Ici arrivèm en diferents utís. Aquí es un plantador per la vinha, aquò? Ben, en principi, oui. quoi que i a doas lamas que son. E bon, ben, i a dos bècs, li metiás ton plant au mitan. Au mitan, e te li enfonçaves. E li enfonçaves coma aquò. Bon, aquí i a un utís. Una vièlha arsa amb li dents en bòsc, e deu pas se trobar tot entorn, quoi. Non, coma de segur. E deviá se n'escapar quauques uns, quand i aviá de tèrra, de bota un pauc d'òrre dins li tèrra di palenc, di plan, per exemple. Donc, lo plan, deviá pas tenir. Ah, ben, aquí lo soir, la viada, la fasián de... Oh, fasián li dents. Fasián li dents. Bon, bah, aquela arsa ne teniá, ne parla. Bon, qu'est-ce que tu fixes le... L'estaca sus de fil. Bon, ben, aqueu taraire, i es segur ben vièlh, parce que lis alas son en fèrre. Son en fèrre, bon. Et puis après, alors, il y a lis eissadas, li bigòts, e se trabalhava la tèrra. Avant l'araire, se trabalhava la tèrra amb quò, o ben dins li restancas, dins lis endrechs dificiles, per faire li pès. E tot aquelis utís, ben, i a toti... Aquí avètz tres mòrts diferents. I a un mòrt qui s'apèla brisat per li... S'apèla mòrt brisat. Mòrt brisat per li bèstias un pauc dificiles. I a un mòrt, coma i dises, aqueu? Es un mòrt de fòrça. Un mòrt de fòrça per li bèstias encara pus dificiles, puèi i a un mòrt ordinari. Aquí, de bigòts, de trencas, d'eissadas, n'avètz per totes li gosts. Aquò, çò qu'i a de remarcable, que totes aqueis utís son estats fargats per lo forgeron dau vilatge, èran fachs sus plaça. Es aquò que ne'n fai tot l'interès. Bon, ben, aquò es dos utís que servián per faire li pès dis oliviers, e la partida tranchanta qu'es aicí darnier. Èra per copar li sagatas. Èra per copar li sagatas que repartián au mes de julhet, aquí, à peu près. Eh? Aquò, la sèrpa, èra per emboscar li moissonadas, per faire li ribas. Per faire li ribas. E le pic, là, i serviá a quoi, alors? Bon, ben, aquò èra per trabalhar dins l'ostau, ben, per faire benlèu li, per faire de muralhas en pèira seca, per apondre li pèiras, per ajustar li pèiras. Et le hoyau qui est dans le haut, là, ça servait plus spécialement à quoi, là, celui-là? Ma fe, me ne soi pas jamai servit, coma per faire li pichons caires. Se ne'n son agut servit d'aquò, i a longtemps, quand li gents que fasián pas tròp de tartifles, que fasián un trauc. Ah, bon. E metián un tartifle dedins, un tartifle dedins, e retombavan la tèrra amb lo pè. Alors ça, c'est le lichèr de dents, ça, quand même. Aquí avètz un lichèr a bana remarcable. N'aviam jamai ges vist de fabricat coma aquò. I a mème sa marca encara, PB. D'abituda son coma aquò, se vòs. Mai aquí es un moment particulier, eh? E le bèch? E ben, i a lo lichèr plan, i a aqueu tanben aquí. Aquí vesèm quauqui modèls de rastetas que servián a ceuclar entre li vinhas, e aqueli rastetas èran de demi-luna, èran de carradas que se possavan en avançant. Aicí avèm una rasteta un pauc especiala que se serviá en tirant. Èra una rasteta que a devançat lo planet. Lo planet èra un utís a doas lamas, qu'anava ben pus vite qu'aquò, mai se servián d'aquò per binar li saladas. Alòrs, se manejava coma aquò, se tirava un còp en avant coma aquò, e en reculant se fasiá la tèrra tota, e avançant, e reculant, e fasiá la tèrra tota. E aquela rasteta permetiá de passar li saladas, mème quand èran pro gròssas, passavan dessús sensa li aconcar. Aquò se ne son servits jusca que lo planet i venguèt, qu'es estat un utís qu'a facilitat ben lo trabalh, perque se ne fasiá ben mai de trabalh per dins la jornada. Aquí vesètz tres o quatre rastèus. Son pas parièrs, n'i a qu'an de en fèrre, pus gròssa, pus pichona. Aquel Crese que, rastèu un pauc cort, crese que èran emplegats dins li terrens onte i a de gròssi montas e de còps que i a se tirava lo rastèu e se picava un pauc per brisar li montas. Aquí i a un enregon, enregon èra servit per tirar li linhas, de còps que i a se serviá aussi per metre, per faire la rega, per metre li faiòus, lo maís. Ici i a un enregon a quatre linhas, se traçava tres linhas e i aviá de traucs per faire li desplaçaments, coma aquò li regas se fasián a la dimension que voliam. Aquò es lo semenaire a gran, èra un sac, aviam estacat li dos bots, se lo metiam sus l'esquina e fasiam coma aquò. Fasiam coma aquò, preniam e semenavam en marchant a chaque pas, una braçada de gran, fasiam pro regolhier. Lo senhor. Fasiam de granas de salada, de bleda, de nièra, de flors. Per li femas èra soflada. Volent esparnhar sa susor, un torolenc aviá inventat una machina, lo senhor. Passada aviá quasi tot fach. Vos sabètz explicar-nos un pauc coma marchava lo senhor? E ben, es estat montat per un que, c'est-à-dire, ce qu'èra de soflar, èra, e la machina es estat facha per senhor, èra un òme que fasiá païsan e sabiá ce qu'èra de trabalhar e de la pena que se faliá prendre per soflar, parce que au printemps l'èrba possava ben vite. E quand se semenava de granas en linha, faliá passar au mitan un planet, e que l'èrba ne restava pron. Aquí passava dessús la rega e aqueli doas ròdas aquí èran per marcar lo costat de la rega. Li lamas venián de dernier e èran talament sarradas que laissavan a pena 1, 2 centimètres de tèrra per rasclada. E darrièr i aviá un rolèu que brisava li montas que aviá solevat li petitas ponchas. Aqueu planet aviá facilitat lo trabalh perque la rega restava a pena de 2 centimètres per soflar. I aviá ben, ben, ben mens d'èrba a derrabar. Bon, parce que lo soflatge se fenissiá a la man, sus la rega. Oui. Esparnhar lo trabalh di femas, quoi, alors. Li femas avián mens de trabalh. Ah, comprene, perque, e surtot se passavan quand li granas èran tot pichòtas, e èra un utís que fasiá talament polit trabalh que brisava la monta, rasclava pron, e après tassava lo sòu, fai que li plantas se trobavan ben dins un pichòt semís ben, ben tassat. E aquí sèm totjorn dins los utís di tèrras longièras e dins li tèrras ont se fasiá de granas. Aquí avèm un pichòt utís que serviá a rompre la crosta de la tèrra au printemps quand li granas sortián. La crosta de còps que i a empachava li granas de possar, de sortir. Alòrs, per rompre aquela crosta, i aviá un pichòt rolèu a poncha que se possava e que brisava li montas. Aquí avèm un èrsa qu'es en bòsc, èra mai per li tèrras longièras, benlèu per amassar lo gran quand aviam passat la rega l'estiu. Nosautres, enfin, mi parents se servián d'aquò quand se li semenava, quand aviam semenat de còps que i a per que li regas se veguèsson pas e que li aucèus venon pas li manjar, passavan aquela èrsa que cobriá un pauc li regas dau semoir. Aquí es un èrsa en fèrre qu'es ja pron lorda, aquela serviá ben per estirpar lo gram quand l'estiu se passava li tèrras per li netejar, perque foguèt un temps onte lo gram. Alòrs, la carreta, ne'n devèm gaire que parlar, ici i a una dalha, e fau creire que li gents que se ne'n servián esparnhavan mai que ce que s'esparnha ara. Regardam un pauc se l'an abenada a fòrça de l'enchaplar, i a plus ren. E pasmens i a ben copat, eh? Ici, i a un pichòt rastèu. Se ne'n serviá per faire lo torn dau prat, per campar, parce qu'en aquela epòca, non disiá pas de pèrdre, sabiá que mièg quilò de fen. Aquí i a un tira-fen, non, se ne'n serviá surtot dins li graniers, au moment de tirar lo, per donar a manjar ai chivaus, non pas que passar per la farma. Se ne'n serviá per lo fumier tanben, d'aquò. Se ne'n serviá mai per lo fumier, selon. Bon, ici, la tortolièra. Ah, i a la tortolièra aquí. Per viar lo viatge quand èra cargat. Aquò, quand avián cargat lo viatge, lo faliá viar, parce que quand même, faliá pas versar en cors de rota, parce que res amava recargar viatge, eh. Aquí i a un autre tira-fum, qu'es pas ben lo mème que l'autre, qu'es doas banas. E alòrs aquí i a un utís que nos a fach calcular. Aquí puei i a mai un punt d'interrogacion, parce que sèm jamai estats capables de li metre un nom. Puei l'autre jorn, un visitor nos a dit: "Mas aquò, ieu l'ai fach." Sap pas coma, qué nom i donava, Fernand, sap pas se lo sas, mas enfin, o fai veire coma aquò marchava, i a un manche aicí, eh. Bon, qu'èra pas tan long qu'aquò, mas enfin, i a un manche, eh. E aquel utís se metiá aicí, i a una chaina. Aquela chaina s'acrocava aquí, e en tirant, serviá de fren. Eh? E l'òm estacava aicí darrièr, i a una ficèla que passava amb un anèu. Aquí aquò manche, ben, just per faire veire, mas enfin, òm pòt pas far aquò. Lo dernièr jorn de l'exposicion, avèm tengut un quart d'ora per saber ce qu'èra aquel utís. Aquí i a de còpa-fums. Cada manièra de rintrar lo fum dins lo granièr, per pas aguer a tirar, l'òm copava sovent de tranchas per donar ai chivaus. Alòrs, i a diferentas formas, i a aqueli, i a aqueli que marchavan carrament mieu, parce que rintravan mieu, parce qu'èran ponchuts. Aquò, n'avèm trobat encara ben quauques-uns aicí dins la region. Me pense que sòrton surtot de la region de Montfavet, ont i aviá mai de fum en aquela epòca que ce qu'i a ara, d'abòrd, e ce qu'i aviá aicí mème en aquela epòca. Avant que nos fau començar a servir. Oh, ben, quand i es pas tot, quand i a pas vòstre molon de fum, ben, bon, aquí, lo fum es pas tassat coma fau autrament, mas aquí ce que fasiá, eh. Bon, li faudiá amolar, parce que copa un peu, eh. Bon, e puei quand lo fum èra ben tassat. Mas quand lo fum èra ben tassat, que l'aviás rintrat despuei quauqui mes, vòle dire, se copava ben, eh. Bon, aquí avètz ce que l'òm apelava li cofiers. Alòrs, se ne'n fasiá bien amb de banas de buòu, o bien alòrs, n'i aviá qu'èran toti en bòsc, qu'èran très polits. E aicí, a la pèira, aquela bien, a servir, eh. I pas toti que son abelats ansin. E es mème estonant de ne'n trobar de coma aquò, parce qu'en general, òm lis esclapava avant. La meisson. Nòstri rèires anavan meissonar emé la dalha e lo volame, que fugue lo sègle dau blat, dau matin au ser segavan. Li gavòts venián d'abondau per ajudar li Provençaus. Èran seguits d'una liarèla que darnier fasiá li garbèlas. Emé li forcas e li rastèus, lo blat èra amolonat. Li glanarèlas campavan lèu lis espigas qu'èran tombats. Sota lo soleu que dardalhava, lis òmes, li femas trimavan. Tota una seria de volames, qu'aquò es lo promier utís que mème nòstis ancèstres se servián per meissonar. Après venguèt Après venguèt la dalha, la dalha emé lo rastelet. Vaquí lo cofier e la pèira, e vaquí coma se molava. E mème quand la dalha èra pron gausida, s'enchaplava amb aquel utís. Bon, aquò, fodiá la desmontar, e allez, amb pron de paciença. E nau aquí avètz toti li volames que servián per la meisson. En bas èra de volames que se servián puslèu per campar la, per copar la lavanda, dau costat de Saussa, subretot. Aquí avètz diferentas formas d'enchafle per amolhar li dalhas, chascun selon son biais e son gust preniá l'un o l'autre. Per remplaçar volam e dalha, arribèt la segarèla, seguida de la liarèla, tirada per de bestenalhas. Per carrejar li garbas sus l'ièra, li carretas faliá cargar. Rastelar lo raspalh, caucar, subir la calor d'una fornièra. Dins la possa virava lo molin. Lo molin dau ventaire per sernilhar. Lo gran, lo tirar, l'ensacar, i aviá d'òbra mème per li vesins. Li garbas, li garbas èran mesas sus l'ièra, de còps qu'i a èran ranjadas dretas, de còps qu'i a èran ranjadas coma aquò en reng. Quand l'ièra èra plena, copavan li liames e començavan a faire virar lo rotlèu. Una bèstia tirava lo rotlèu pendent mièja ora, pièi, quand lo premier gran èra tombat, li dralhas de palha passavan e viravan la palha qu'èra tombada, e per dessós, per dessós, montravan l'espiga qu'èra pas facha. Reviravan mai, e quand reviravan encara un bon moment, e que lo gran èra tombat, aquí se levava la palha e fasiá ben sautar la palha per ben faire tombar lo gran. Me rapèle que ma maire disiá: «Es tròp sovent, es tròp sovent, fai sautar lo gran.» E pièi quand la palha èra levada, quand la palha èra finida, aquí passariam a l'espalhaire. A l'espalhaire èra per levar li pichòtas palhas que restavan encara. Palhas que restavan frescas e que lo gran, pas tot a fait pròpre, i aviá la barba encara, mès enfin, èra de gran que podiá se ventar. Aquí preniam lo possaire e possariam lo gran en un molon, e pièi après se passava au ventaire. Se pòt montar. Coma aquò que se fasiá. Avira, pichòt! Avira! Avira, pichòt! Allez! Allez, là, retomba! Fernand! Bon, aquí avèm divèrsas varietats de calitre. Aquò, lo calitre grand. La pomola pesava 16 quilòs, me sembla, eh, Fernand? Lo calitre. Ah, l'as oblidat, ben, lo foliá pas. Aquò n'es un, aquò n'es un autre, son a peu près li mèmes. E aicí, alòrs, n'i a un pichòtet, sap pas tròp de qué se ne'n servir, parce que per lo gran se ne'n serviam pas, de segur. Es simplament un doble litre, sap pas per de qué se ne'n servir. Aquí i a ce que l'on apèla, coma l'apèlan, un espalhaire, eh? Oh, una forca possier. Una forca possier, quand on aviá virat, pron virat amb lo rotlèu sus la palha, alòrs per faire sortir li coquilhas. Bon, mas coma ne soi jamai servit. Ah ben, ieu ni mai, sap pas coma. E aquí, alòrs, i a una forca que, una forca, una pala, pardon, que serviá per lo gran e dins certanes serviá mai per la farina. Per la farina, mème per lis olivas, se ne'n servián tanben. Ah, se ne'n servián per lis olivas, aquò lo sabiá pas. Si, parce que... Ben, aquí, es vièlha, mas es nòva, jamai servit, eh? E pas mème rèsta vièlha, eh? A quand même la particularitat d'èstre tirada sus li mossèus de plancha, eh? Lo fau quand même remarcar, eh? Aquí avèm diferentas formas de crevèu. Aquò es le pus vièlh que se tròba, vesètz, podètz pas lo veire benlèu, mas es en cuèr, alòrs que lis autres son en fiu d'aram. Aqueli tamís, e ben, servián per netejar totes li granas, li lentilhas, li pès de poncheu e subretot lo blat. E mème dins li paluns, alòrs li granas de salada, que se ne'n fasiá fòrça. Fasián de terradas de milhet, dins un temps. E l'ivèrn, quand èra freg, e lo gran èra èra un bon gran, que lo fasiá còire. En ivèrn, li vièlhs se metián au soleu, que li tiravan lo milhet, e remplissián de sacas per còire. Lo donavan galina, o lo vendián. Qu'ei la palha de milhet, la vendián per palha d'escoba. Fasián d'escoba amb la palha. Se vendiá ben, quò. E quand faguèron li balets en plastic, ne'n volguèron plus de palha de milhet. Son restats dins lo hangar, mès nautres n'aviam encara. Sèm pro urós. Li manhans. Dins lo temps, nòstri rèire-grands avián a barris de manhans. Prenián una onça de grana e per li tenir ben au caud, dins de saquetas li païsanas li metián sota son jargau. Quand li manhans èran espelits, li fuèlhas anavan campar. De l'amorièr èran norrits, dessós li camissas escampats. Temps en temps fasián sa meuda, toti li jorns doblavan. Lo trabalh èra la venguda, manjavan, manjavan. Li femnas e lis escolans campavan, campavan li fuèlhas per li manhans. Quand li lusèrtas avián grossit, dins li ginèstas fasián son nis. Pendent quauqui jorns, li cocons, avant de venir parpalhons, fasián sa dernièra remuda. Li favetas èran vendudas, de l'onça qu'avián crompat, lo pes s'èra multiplicat. Dins lis usinas li portavan, aquelas li descoconavan avant que sòrte de son trauc. Avant que sòrte de son trauc, lo parpalhon un pauc malaut e la vapor l'escaudavan. E li sedas desvidavan. Un cocon a eu tot solet, un quilomètre ne'n fasiá. Au mitan dau sègle darnier, agantèron la malautiá, e que ié disián la pebrina. Dis elevatges fuguèt la roïna. Pasteur eu mème se meteguèt en cèrca d'una solucion. Quand Aimé Fabre la trobèt, èra dejà la disparicion au torn di manhanariás. 30 ans après, i revenguèron, quand la garança abandonèron. Quand li cocons èran prèstes, podián li levar de sos ginèstes. Li levavan, mès aqueli cocons èran pas pròpres, avián pas mau de bava, e per li netejar, li fasián passar sus aquel afaire. Gisavan li cocons en naut de la penta, e en virant la manivèla, fasián avançar li cocons que sautavan sus aquela grilha en bòsc. E en arribant en bas, veguèron, èran pròpres, a peu près pròpres. Apièi, per li desvidar, li metián dins d'aiga, dins un grand baquet d'aiga, e en piquent dins l'aiga, li cocons, qu'èran braçats un pauc, fasián levar lo fiu, la poncha dau fiu de seda, e aquela poncha èra presa e estacada a de bobinas, e enrolant la bobina, lo cocon se desvidava completament sus l'aiga, en flotent, coma aquò que tota la seda èra desvidada dau cocon. Li cocons qu'èran bons èran livrats a l'usina per faire la seda. Mai aqueli, li segonda qualitat, aqueli qu'èran tròp cars, restavan a l'ostau. Èran li rèire-grands que ne'n fasián tot ce que podián, li chaplavan, e fasián, e li filavan. E amb çò que ne'n tiravan d'aqueli dechèts, fasián aquò. Èra tissat a l'ostau, es aquò que s'apèla la filosèla, la filosèla. Podètz veire qu'es un tissatge pron grossier. E serviá per faire de vetaments, per faire tota sòrta de causas a l'ostau. La garança, 1870-1880. Dins li paluns, a l'an 70, Alten abeguèt la garança. 2000 ectaras ne'n plantèron, n'i aviá dins toti li tèrras. Emé li racinas fasián de tenchura e se ne'n servián per de roges ténher li braias de sodards que fasián batalha. Avant de posquer recoltar, faliá per 3 ans faterar. Cauçavan li rigas alissadas, ont li chècs èran passadas, e quora faliá derrabar, Deu mèstre devián cavar, li cavar. A la Saucleta descauçavan. Per li tirar, lis òmes anavan, emé la trinca e lo lotèr, cavar au fin fons de l'endrech. I aviá la forca garancièra. Per la manejar dins la tèrra, dos òmes èran pas de tròp. Dos òmes èran pas de tròp. Puei tiravan amé lo bigòt. E li femas, a la seguida, rabalhavan li racinas. Pièi, passat quauquis annadas, aguèron segur mens de mau. De descauçeusas èran tiradas per ben sovent 16 chivaus. Li racinas faliá li faire secar, dins lis usinas li carrejar. Emé de mòlas èran escrachadas e la podra èra emplegada, coneguda dau monde entier. Per tonas en America partiá. La garança pendent 100 ans fuguèt la chança dau païsan. Au Tòrt i aviá fòrça usinas e d'òmes que i èran emplegats. Se trobèt una alizarina de produch per la remplaçar. Di païsans fuguèt la roïna e la fin di garancinas. En 1840, la Garance, il y en avait 9000 hectares au Tòrt. On ne voit plus du tout. Et 2471 hectares dans le canton de Lille. Au Tòrt, il y avait cinq usines. Grâce à la prospérité due à la Garance, la population du Tòrt est passée en 50 ans de 1800 habitants à 4000 habitants. En 1857, à la suite de la découverte de produits chimiques qui l'ont remplacé, quoi, plus de la moitié de ces surfaces ont été arrachées. Garance aviá abandonat. Li paures èran arroïnats. N'i a mai que d'un que parteguèron, e per aqueli que restèron, se meteguèron a paissar de buòus l'ivèrn per suscitar. Per la Toussaint li crompavan, de lusèrna ié donavan, per pièi li vendián per li ramèus, i aviá dos fièras dins lo amèu. Li buòus emé li manhans lis ajudèron quauquis ans. Enfin, i aguèt la respelida e la desplega de la vinha. La vinha. La vinha, despuei l'Antiquetat, lis òmes de tot temps l'an plantat. Emé lo lotèr, pièi l'araire, la tèrra anavan paturar, e per aquò li plantaires, l'enregon anavan tirar. Alinhavan li regas, li tièras, emé la caravèla cavavan au mas prefond de la tèrra. Un pauc de fèrre enfonsavan. Cauçavan la vinha alaissada, e la trenca èra manejada. La descauçusa amé lo chivau, aquò i levèt ben de mau. Subretot i aviá la serpeta, a la debuta per ensertar. Serviá en aquò e mai lo rèsta per podar e per vendemiar. La podadoira èra emplegada, lo secator l'a remplaçada. La vinha èra sulfatada, a l'escobeta escampada. Lo rofet per lo sopratge èra emplegat per aqueste usatge. Dessús l'esquina la sulfatosa pesava 25 quilòs. Per manejar la sulfosa faliá pompar mai que d'un còp. Tirada per chivau e tractor, ben mens tard venguèron lo torn. La vendèmia, quand la vendèmia èra prèsta, se fasiá tobicar lo banc. Òme e femna amé si serpeta, dins li paniers metiá li grans. Sota lo soleu que dardalhava, li vendemiaires cantavan. Dins la cornuda lo viotjavan, emé li pès l'escrachavan. Lo vinhairon per lo boquet, flor de vinha seca metiá. Lo trolhador a la seguida, per l'escrachar changèt la vida. Li pressavan amé lo destrier. E quand la cava durbiguèt, dins lo fin fons de si hangar, li metiguèron un rancard. A l'encausa dau filoxèra, Fons de vinha bien derrabat. 6 ectaras ne replantèron, de plants americans trobèron. E fai 100 ans que an plantat e introduch lo chasselas. Aquò fuguèt espectaclós, li rendiguèt verament urós. Li trins que s'èran multiplicats, l'expedicion e li marcats, Sevran fuguèt la desplega e la fortuna de la vinha. Lo chasselas, en fin finala, lo Tòrt fuguèt la capitala. Vaquí una machina per faire li vefons, qu'es estada inventada per un Vauclusien tanben, per de Carron. Aquí avètz una vièlha souffleuse, una vièlha sulfateuse, per aquò se ne'n parla plus, ara. Vaquí de vièlhs coirons dau Tòrt, Bertiron, qu'es encara en vida, e Maurice Pelous. L'expedicion di rasins en gara dau Tòrt, dau Maròc, que partiá jusqu'a 100 vagons de rasins per jorn. Aquí un antic camion dau premier que i aguèt au Tòrt. E aquí avètz quauqui vistas d'un chantier de vendenja. Aquí coma se carrejava una jardinièra amb lo, coma se cargava un viatge de rasin. Cultura au Tòrt de 1800 a 1985. En 1800, 92% de la populacion viviá de la tèrra. En 1830, li cerealas representavan 80% de la produccion agricòla. 1800, 1866. Dins lo temps, nòstri rèire-grands avián abalit de manhan. 1810, 1870. Per la cultura de la garança, eriam li promiers de la França. 1870, 1900. Pièi de buòus au Tòrt engraissèron. Per li vendre i aviá dos fièras. 1877, 1963. La vinha aviam replantat, eriam li reis dau chasselas. 1875, 1985. Dempièi 100 ans que ne'n fasèm, lis espargas encara ne'n cavèm. 1900, 1985, fasiam tota mena de granas, de nièra, de flors, de salada. 1925, 1985, rebertura de la cava cooperativa que i sovetem longa vida. 1926, 1984. De menta, n'i aviá d'ectaras. Se ne'n tròba plus 10 ara. 1963, 1985, de la poma, en fin finala, lo Tòrt fuguèt la capitala. E ara, de qu'anem plantar? Solet l'avenir lo dirà. Li joines an d'imaginacion, trobaràn ben la solucion. Voilà, alors là, vous avez les ruches. Une ruche dans un tronc de châtaignier. Puis la ruche qui se rapproche plus près de nous. Je vous montre les alvéoles dans lesquelles les abeilles font leur miel. Les enfumoirs, parfument les abeilles, et un petit peu plus récent. Alors là, je vais vous dire le poème sur les abeilles. Lis abelhas. Dins li perfums ferons que lo soleu aviva, au mitan dau jardin s'ausia un doç vonvon. Quand dessús una flor ven se pausar l'abelha, emé sa trompa pipa lo nectar jusqu'au fons. La tèsta en triangle, lis uelhs exorbitats, Anima si fina baneta, s'encigala de lutz. Duèrb sis alas clarinèlas per subran s'envolar coma un elicoptèri fodre devèrs lo bòsc. Vai despartir sa filha au clan dis obrièras, que la tremudaràn de nectar en mèu dorat, profichant de l'ajuda d'autras trimardièras somesas a la grand reina que li comandarà. Aqueu bèu mèu sarà conservat dins de traucs durbèrt e alestit a l'entorn dau coveu. Aquí podrà segur lo biais d'un mestierau per lo recoltar amé fòrça de suenh. Veicí li premieras tondosas per tondre li chivaus. Una tondosa que podiá se i metre a dos, coma vesètz aquí. E ben, aquelu, i son dosats, de fòrt trabalh, eh. Vaquí li cisèus per faire li crinièras o la coa di chivau. Aquí lo bot. E tant que pas tròp bon. Aquí avèm un utís per copar la coa di polins. Aquí avèm un pichòt talhador tanben, aquí una tondosa a man. Avèm una molonada de fèr a chivau de tota mena. Un fèrre de buòu, un fèrre per anar, quand li chivau van anar sus la rota, e sus, i a de cauchons, ben diu. E que i a de mai remarcar? Aquí avèm un bufet de fòrja, de pinças de manescau, aquò mai de fòrça per tondre li chivau pelús, aquò per li fedas. Aquí avètz de briquets, de tot, n'avèm un aquí que fa 45 quilòs, mai aqueu monta a 200 quilòs. E aquí avètz tota sòrta de mena d'utís que fasián, que li païsans, tot l'ivèrn, rebilhavan sis utís. I a de rèssas, i a de tanalhas, de martèus, de parlets, d'estòcs. Çò que i a de remarcable aquí, es aquel establir qu'es fòrça vielh, que a l'estòc a una vis en bòsc, alòrs que fòrça sovent son en fèrre. Es una lampa carbura, una ermineta, de cisèus, de rèssas, de tot. E tot aquò fasiá passar l'ivèrn ai païsans. Aquí i a una mòla, ont se ne serviá per amolar li lamas de faucheusa o de lieusa. E aquò va pas pichòt trabalh, eh, parce que li podiá tenir ben amolada, parce que èra pas un pastor, quoi. Aquí. Aquí i a una pèça pron particulièra, es un essieu. Un ais, coma se ditz, un essieu en bòi. E avèm poscut determinar aquò pas son atge, lo 16e siècle, parce que serviá dins un ostau que si, una societat de reparacion, serviá de lintèu au dessús d'una pòrta. E coma aquel ostau es estat construch au 16e siècle, es ce que fai qu'avèm poscut a peu près determinar un atge. Es una pèça fòrt interessanta, e de segur que pas grand monde que n'a vist. E a l'èr d'èstre enorme, eh? E lo sembla, en totei li cas, es ben gròs. Ah, si, dorme, quoi. E dorme, quoi, d'après l'escòrça, sembla dorme. De tota façon, es ben conservat, i a pas de chiron en aquela epòca. L'ivèrn, una di gròssei ocupacions dau païsan èra de faire, quand fasiá bèu, èra de faire de bòi, parce que ne podiá per la chaminèia tot l'an. Alòrs aquí avèm quauquis utís de massa, de rèssa, de loba, la cabra, de goier, de conhier, de destrau, de tota mena, tot aquò èra d'utís que servián quasi que l'ivèrn. Vaicí la bariòta, universala e omnipresenta, l'antica bariòta. De segur, un di promiers mejans de transpòrt. La bariòta emé l'ase èran li doas causas li pus indispensablas dins toti li granjas. Toti lis ostaus, meme li pus paures, an una bariòta. Serà tot. Lis enfants ne'n jògan. La mainatgiera vai au jardin o lavador emé la bariòta. L'òme, eu, se ne'n sèrv itant per carrejar lo fumier, curar l'estable, que per menar sis engrais, semenças a la tèrra e per ne'n radeure li lieumes, ortolalhas e fruches. Per carrejar lo bòsc per la chaminèia. Charlon, eu meme, nòste poèta païsan ennivolit, l'a glorificada dins son famós poèma Mon Sant Miquèu. Sus ma bariòta de grand matin, i ai emé toti mi rabastas. Es sovent lo mainatgier eu meme que la fasiá. Ara l'an modernizada, es en fèrre emé una ròda en cauchó, mai qué que ne'n fugue, la bariòta restarà l'utís major de toti li granjas. La sòrga. La sòrga, fau i anar quand lo printemps arriba. Anar se promenar tot de lòng de si ribas. Li sauses van plorar dedins l'aiga clareta e se'n van i trempar si brancas noveletas. Pròche dau pònt se vei una glèisa penchada, que dins lo blu dau cèu son clochier i emirauda. Tot de lòng di camins, de pescaires, a l'auba, mandan emé un trin dins la sòrga si canas. Pròche di vièlhs remparts e d'una passarèla, se vei un pauc a l'escart de ròdas sota l'èura. D'un temps fasián virar d'usinas a garança, que servián per pintar li braias de l'armada. S'anavas barrelar dins li bòscs e li bondas, podriás veire passar de vibres que s'escondan. An laissat ben sovent traça de si passatges, e d'aubres copats plen per faire de barratges. Ò sòrga, de ton liech sortís sota la tèrra, amb tan car au jorn d'uèi esclarzir lo mistèri. Arribes de Vauclusa, te'n vas sota li ponts, de vilatges recluses au ròse de Ravinhon. Voilà, nous allons vous présenter quelques outils qu'on n'a pas pu rentrer dans la salle de fête. Bon, la porte est pas trop petite. Nous avons ici une jardinière qui servait, bon, comme son nom l'indique, à porter les fruits et légumes au marché, enfin les productions qu'il y avait avant. Et qui servait aussi le dimanche pour aller à la messe, pour transporter toute la famille. Voilà, un tombereau qui vient de Montfavet, hein, c'est pas très loin, qui servait à charrier la terre, les cailloux, enfin, tout le transport lourd. Bon, le fonctionnement, le tombereau s'ouvre pour décharger, ça décharge tout seul. Voilà, c'est un outil qui servait à tous les transports dans les fermes. Voilà, nous avons ici une vieille charrette, c'est, je crois, le gros outil le plus ancien que nous ayons pu récupérer dans la ferme du Tòrt. Bon, là, elle est chargée de foin, ça sert pour le foin, ça sert pour tout un tas de transports, légumes aussi. Là où nous avons une grosse charrette plus récente, et avec les ridelles qui servaient, dans l'état où elle est là, qui servait pour le transport du foin et de la paille. Nous avons ici une vieille sulfateuse pour les vignes, sulfateuse à cheval, qui date d'à peu près 70-80 ans. Voilà, qui servait à sulfater les vignes. Nous avons ici un râteau, hein, qui servait à ramasser les restes de blé après la lieuse. Voilà, nous avons ici une moissonneuse-lieuse. Bon, nous l'avons retrouvée dans une grosse ferme en très bon état, elle était à l'abri, hein, avec les toiles encore. Bon, là, il y a l'attelage à trois chevaux, le timon à trois chevaux. Alors, il y avait un cheval attelé du côté de la coupe, hein, et deux chevaux attelés du côté extérieur. Voilà. Alors, le premier tour, lorsqu'on faisait le premier tour, qu'il n'y avait pas le passage, on enlevait le cheval extérieur et on faisait le premier tour avec deux chevaux. Ça faisait pas mal tirer. Et on attelait le troisième cheval à la suite, au second tour. Voilà. Ici, bon, il y a l'attelage, effectivement, pour le tracteur. Nous l'avons quand même amené ici avec le tracteur. Et les roues pour la route. Bon, pour changer les roues pour la route, bon, il fallait changer l'attelage de place. On mettait l'attelage dans l'autre sens. Après, ça faisait moins large pour la route. Et pour la route aussi, il fallait enlever les deux bras du tourniquet. Voilà. Voilà, pour finir cette expo, nous avons le clou du spectacle, si on peut dire, c'est le premier tracteur qu'il y a eu au Tòrt. De marque Fordson, hein, qui date des années 1915-1920. Voilà, c'est un tracteur à essence, hein, il y a quatre cylindres. Bon, je ne sais pas quelle est la mécanique, mais enfin, il y a des roues en fer, avec le bandage pour aller sur la route. Hein, on mettait cette plaque en fer pour aller sur la route, pour pas abîmer les premières routes goudronnées. Bon, la suspension rudimentaire, de siège. Bon, il n'y a pas de frein, il n'y a qu'une pédale, trois vitesses. Pédale d'embrayage, je veux dire, trois vitesses. L'accélérateur, voilà. Voilà, on était content de trouver cette pièce, bon, c'est vraiment rare. Bon, alors, per faire un pichon retrat, per revenir un pauc en arrier, dans lo cadre de Parlarem lo Tòrt, voliáu dire que dins nòstra comuna avèm trobat li plus vielhs utís dau Tòrt. Se volètz ben, anem durbir la boita. E vaquí li plus vielhs utís dau Tòrt. Alors, n'i a que son ben, ben polits, ben fachs. S'agís de pèiras qu'an restat polidas dau temps dau Neolitic. Li gents qu'abitavan dins li campanhas se servián d'aquò per esclapar li granas, per estraçar la vianda, tot aquò se serviá dins lo temps. Alors, sabètz que, per faire un pauc en arrier, i aviá l'atge monte li gents, i aviá la pèira esclapada, e puèi li gents se son un pauc civilizats e an començat a faire la pèira polida. Alors, prenián una pèira e dessús una granda mòla, aquò l'avèm pas trobat, e polissián sis utís. I aviá un comèrci que se fasiá de la pèira, n'i a que vendián, segur que n'i a que vendián la pèira que venián des Alpes, d'autres endrechs. E èra lo temps monte li gents començavan de s'acampar, de restar sus plaça. E sabe que dau costat de Toson, dessús lis autors, avèm trobat qui pèiras. E totes aquelis esclaps, totes aquelis pèiras esclapas, lis avèm trobat au quartier Rascassat. Alors, fau dire que, segur, lo Tòrt, i aviá d'endrechs monte l'aiga s'estendiá un pauc de part, de toti li caires, e i aviá quauquis autors, quauquis endrechs qu'èran relevats. E aquelis endrechs que son relevats, avèm trobat aqueli pèiras. Se pèiras, se volètz, dans lo quartier Rascassat, se situa entre la rota de Cavalhon e la rota de Vinhana. Alors, a la debuta, quand ai trobat li premièri pèiras, i a belèu 20 ans, quand ai trobat li premièri pèiras, disiáu belèu que aquò es belèu de tèrra qu'es estada raportada. E pièi, au fur e a mesura de cercar, n'ai trobat un pauc de partot, mais depuèi de quand même determinat. E fau dire que, alors, li gents que començavan de faire de pèira polida, Èra de gents que començavan de s'installar, de restar sus plaça. E fasián egalament un pauc amb d'argila, fasián de cròchas, fasián, començavan dejà d'aguer un pauc d'artistas. Alors, tot aquò per dire que, dans le cadre de l'exposicion qu'avèm fach, avètz vist totes li vielhs charrues, li vielhs afaires, e dins lo Tòrt, ben, avèm encara li premiers outils dau temps dau Neolitic. Voilà, l'exposition est maintenant terminée. Nous l'avons voulue vivante afin que les outils soient présentés dans leur cadre d'utilisation et dans leur fonction. Ces outils vont maintenant être rendus à leurs propriétaires. Nous espérons simplement qu'ils ne vont pas rejoindre un grenier, un hangar ou un tas de ferraille oublié de tous. En effet, ils font partie de notre patrimoine et de notre culture provençale et comtadine. Ils sont le témoignage simple et grandiose à la fois du mode de vie de nos anciens. Nous ne devons pas les laisser détruire et nous espérons que l'exposition fera prendre conscience de leur valeur à tout le monde. Bon, Bernard a souligné l'importance de la conservation de ce patrimoine et je dois dire pour ma part que cette exposition de chez eux, se promenaient très à l'aise et intéressés, retournaient sur leurs pas et nous demandaient des précisions. Des jeunes, à notre grande surprise, s'intéressaient vivement et revenaient avec des copains. Les plus âgés revivaient leur jeunesse et malgré les souvenirs de travaux pénibles, leur émotion était vive à la fin de la visite de cette exposition. Nombre d'entre eux sont venus d'ailleurs chaque jour nous donner des explications sur l'utilisation d'un outil. Le frein en a fait calculer plus d'un. Pour la réception des communes, notre conseiller général et notre maire se sont répandus en compliments, ont basé leur discours sur notre exposition, son contenu culturel et le patrimoine que cela représente. Il a même été question d'un musée. Nous verrons cela par la suite. Pour nous, cette exposition représente déjà 4 mois de travail acharné, mais aussi une période exceptionnelle où un groupe d'amis apprend à mieux se connaître et à se compléter et à se fondre dans un même élan pour réussir une œuvre à leur mesure, simple et forte à la fois, dans ce qu'elle représente de notre vie de gens de cette terre de Provence. Tous les talents se sont exprimés dans un seul but, rendre ce passé dans lequel nous vivons, nous puisons toute notre énergie pour progresser et en même temps garder notre identité. Nous remercions toutes les personnes qui ont participé, soit par leur prêt, soit par leur aide à la réalisation de cette exposition. 60 personnes ont prêté les outils et matériels. La liste d'amis serait très longue. Nous les remercions encore de tout cœur. Également, nous remercions Monsieur le maire et Monsieur Bayon de Noyers, ainsi que les services communaux, Hélène Maujean, présidente du comité des fêtes, qui a mis tout en œuvre pour nous aider au maximum sur le plan matériel et financier. Le groupe Parlarem Monteux, qui nous a aidés pour l'animation de la journée des associations, ainsi que le maréchal ferrant de Velleron. Grand mercí en toti, a l'an que ven per una autra manifestacion.